Tha sinn air coinneachadh ri cuid de na Maisearaiche, ach tha an t-àm againn beagan a bharrachd fhaighinn a-mach mu dheidhinn aon dhiubh gu sònraichte. Dè mu dheidhinn sgeulachd, ach a bheil i fìor no mas fhìor? Màrtainn agus Beathag, tha sibhse a' dol a dh'èisteachd an toiseach agus aig deireadh na sgeòil bidh 30 diog agaibh airson ceistean a chur, airson feuchainn ri obrachadh a-mach a bheil an sgeulachd a chuala sibh fìor no mas fhìor. Nis, tha sgeulachd a' tighinn bho Cloudy, Siuthad, a charaid. Tha mo bhràthair Iain Navy ann an New Zealand a-nis son còrr is 50 bliadhna. Anns na h-ochdadan chaidh mise a-mach a shealltainn air, 's nuair a bha sinn ann, chaidh sinn sìos a Queenstown. Bha sinn a' cluinntinn daoine a' bruidhinn mu dheidhinn an Kawarau drochaid. Thuirt mise ri Iain, dè tha cho follaiseach mu dheidhinn an drochaid a tha seo? 'S thuirt e gun ann den drochaid sin a' chiad bungee jump coimeirseanta 's ann sin a-riamh a chaidh a dhèanamh. 'S co-dhiù, thuirt Catrìona, niece agam, bu chaomh leamsa dèanamh sin. Nach dèan thusa còmh rium e? 'S thuirt mi, ò, chan eil fhios agam. Bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn, 's thuirt Iain rium, uill, tha thu an dèidh tighinn à Steòrnabhagh gu taobh eile an t-saoghail, dè mu dheidhinn feuchainn e? Co-dhiù, sin a rinn sinn, sheas sinn suas gun drochaid, chuir iad an ròpa nar casan, agus an ath rud, bha sinn a' leum fon drochaid. Ach aon rud nach tuirt mi ribh, bha feagal mo bheatha agam fo àiteachan àrd. Sin agaibh ma-thà an sgeulachd agaibhse bho Cloudy. Tha 30 diog agaibh airson ceistean a chur air. Siuthad sibh. An do rinn thu bungee jump a-riamh roimhe sin? Cha do rinn, 's cha dèan mi tuilleadh a bharrachd e. Dè cho àrd 's a bha an loidhne? Bha 43 meatair fo an drochaid sìos gun an abhainn. 'S an robh eagal air nighean do bhràthar cuideachd? Cha robh feagal oirrese mar a bha feagal orm, bha ise nas fheàrr na bha mise. Ceistean sam bith agaibh? An do rinn do bhràthair cuideachd e, no dìreach an dithis agaibh? Ò, cha do rinn, bha feagal a bheatha airsan, bha sinn, abair gun robh e smart toirt ormsa dèanamh e. Tha an ùine a' ruith oirbh. Dè ur beachd, an robh an sgeulachd aige fìor no mas fhìor? Tha mise a' faireachdainn gu bheil e fìor. Tha, agus mise, bha e math leis na freagairtean aige. Is ged a bha an eagal air, rinn m' athair an aon rud. Dè ur beachd ma-thà? Chanainn gu bheil e fìor. Tha sibh a' smaointinn gu bheil na thuirt Cloudy an sin fìor. Siuthad ma-thà, a charaid, a bheil na thuirt thusa fìor no mas fhìor? Tha fìor. Tha e fìor! Mo bheannachd ort agus mo bheannachd oirbhse, Beathag agus Màrtainn, tha sibhse a' faighinn puing. Nis, tha ceist agamsa, an do leum thu no an deach do phutadh? Thuirt an duine aon dhà, 's leum mi a dhà gu faigh mi seachad e. Uill, mo bheannachd ort, cha b' urrainn dhomhsa a dhèanamh fiù 's air mo phutadh, ach fhuair na farpaisich làmh an uachdair ortsa an turas seo, 's mar sin, thalla dhachaigh, a charaid.